Cuma kita se inga, jangan sampe ngana balae. Tunggu kita mo pulang, mo datang ambe. Polo pa kita sayang, ciong pa kita sayang. Ini yang terakhir, torang dua baku dapa, bukan untuk mo bapisa. Detik-detik terakhir, torang dua baku sayang. Sadiki lei torang dua mo baku pisa. Cuma kita se inga, jangan sampe ngana balae. Tunggu kita mo pulang, mo datang ambe. Polo pa kita sayang, ciong pa kita sayang. Ini yang terakhir, torang dua baku dapa, bukan untuk mo bapisa. Polo pa kita sayang, ciong pa kita sayang. Ini yang terakhir, torang dua baku dapa, bukan untuk mo bapisa. Eh, Bang, ajarin gua dong, apa, gombalin cewek tuh pakai bahasa Manado, kan lu jago tuh bahasa Manado tuh. Kalau misalnya lu ketemu cewek lu atau gebetan lu, langsung aja lu ngomong, "Pe bisai ngana." Pe bisai ngana. Emang artinya apa? Artinya, lu cantik banget hari ini. Oke. Berarti gua harus bilang itu ya ke mereka. Oke. Apa gombalin pakai bahasa Manado? Bisa, bisa. Ra. Iya. Pe bisai ngana. Itu artinya apa? Artinya kamu cantik banget hari ini. Bohong ya? Gue dia praktekin tuh, gue bilang kan, "Pe bisai ngana." Cuma dia kayak nggak yakin gitu. Lu artinya beneran itu nggak lu ntar? Orang itu artinya lu jelek banget, kocak. Pantesan bagi. Ntar kalau dia lihat gimana? Pokoknya torang samua basudara, sitouti moto-moto, pakatuan o pakalawiran, and God bless you guys. Parah.